Matuukan ni Baguio City Congressman Mauricio Dumogan itinabuntog a proseso nga ipatpatungpal ti Commission on Higher Education iti panangipaluspos iti educational assistance kadag iti kwalipikado nga estudyante. Gaputa maysan atawen tinapalabas ket saan pay ana ipaluspos tinasa kwarta akasapulan dagiti estudyante. In kalintagan mo ti ahensya ti proseso nga ipatpatumpalda, gaputan asken adumanan, iti panakasukimat wenno validation. Ba nag-asilupnyat ti kongresista gaputa ti nasootulong ket masapol a maipaay kabayatan ti panagadal ti estudyante. Ada kinalap ni Christine Bornolia sa baway a detalye. I have much regret bakit ko kinustro 20 million yung budget na inallocate ko for financial educational assistance sa ating mga poor but deserving students. Ang bagal yung proseso ng CHED. Dayta tinagbali na komento ni Baguio City Congressman Mauricio Dumogan kalpasan ana dismaya daytoy iti nabuntog a panangi proseso ti Commission on Higher Education Cordillera iti maipaaya financial educational assistance kadagiti estudyante ita atawan. Sigun iti opisyal, sakbay nga i-validate ken sukimaten nga usto dagiti maipaayan nga estudyante iti financial assistance. Kasapulan pay nga iproseso iti central office. No ada ti go signal ti central office ti CHED, mabalin meten nga ag-validate ken sukimatan dagiti napili nga estudyante. Gapu iti nasao a proseso matuukan ti opisyal. Gapu taarig na nga awan serbi ti tulong no nalpasan ti tawan kat saan pay ana ipaay kadagiti estudyante. Sigun met kini CHED Cordillera Regional Director Serafin Nguhayon, ti proseso asursurutan da ket kasapulan a dagiti estudyante a kayat nga ag-apply para iti financial educational assistance. Ket iti central office ti CHED babaan iti portal. Ad-adalan met ita ti CHED ti kidaw ti opisyal at ti CHED Cordillera ti mismo nga ag-validate adagos saan pay adumalan iti central office. Yung recipient ng tulong dunong, kumukuha kami ng tulong sa office ni Congressman na ibigay sa mag-encourage ng mga applicants, mga recipients. Tapos they have to apply in the central office. So from the central, ida-download sa amin dito sa region to validate lang kung talagang naka-enroll yon. Malaksid pa'y iti dayta. Questionara ni Congressman Dumogan ti gatad a maipaay karagiti estudyante. Ti proposal gamin ti opisyal tunggal kwalipikado nga estudyante ket maipaayan iti 15,000 to 20,000 pesos per semester. I am really disgusted. 7,500 laang ti itidap per student per semester. Kunakmet, lukas dyan laang ti itid tayo, masapol ang adagay beneficiary ket their parents have at least the means marang kaya nila na mag-aral. Kasi yung anak ng mga mahihirap ay talagang wala. Sungbat mo ti CHED Cordillera saknan iti daytoy. So yung proposal ni Congressman Dumogan na number one, yung proposal niya kasi is taasan yung subsidy sa tulong dunong from 7.5 to at least 15. So yung 7.5, ang proposal namin diniscuss namin kay Chair is yun yung minimum. Ngayon, kung titingnan kung pwedeng gawing 15 or at least ipantay doon sa TES, yung tertiary education subsidy na 10. Christine Bornolia sa baway para iti pagilian.